Se casó con la amante justo después de nuestro divorcio. Pero un mes después, volvió desesperado, golpeando mi puerta, suplicando para regresar. Lo que él no sabía era que la mujer que había abandonado, ya no existía. Me llamo Isabel Valverde. Durante 33 años, fui esposa de Ramiro. 20 años vividos en la misma dirección, en la misma casa, con las mismas ventanas de madera azul que él insistía en pintar cada verano, como un ritual nuestro. En Sevilla, donde el sol parece más presente que el propio tiempo, yo vivía una vida de certezas. El jazmín que crecía en el patio era el mismo que planté el año en que nació nuestro segundo hijo. La misma planta. El mismo perfume. La misma rutina. Suelo decir que amé como quien reza, en silencio, con devoción. Nunca fui de grandes demostraciones, pero Ramiro siempre lo supo. O al menos, eso era lo que yo creía. Porque, para mí, el amor verdadero se sostenía en las pequeñas repeticiones. En el café pasado como a él le gustaba. En el armario siempre con camisas planchadas, ordenadas por color. En las notas que dejaba antes de ir al mercado. En la ausencia de gritos. En la constancia. Aquella mañana calurosa de primavera, el olor de los naranjos llenaba la casa. Yo preparaba el almuerzo, pelando papas en la cocina, cuando escuché la voz de Ramiro detrás de mí. Necesitamos hablar, dijo, con una frialdad que no reconocí de inmediato. Me giré, limpiándome las manos en el delantal, pensando que era algo trivial. Un problema en el banco. Una queja de la plomería. Pero lo que encontré fueron unos ojos que no buscaban los míos. Y un tono, seco. Crudo. Casi burocrático. Se sentó. No pidió café. No sonrió. Solo soltó, como quien dicta una sentencia. Quiero el divorcio. Estoy enamorado de otra mujer. Mi primera reacción fue el silencio. Me faltó el aire. Aún tenía las papas en las manos, y por un segundo pensé que había oído mal. ¿Tú, qué dijiste? Logré preguntar, sintiendo cómo se me cerraba la garganta. Ramiro solo repitió. Sin temblor en la voz. Sin vacilación. Como quien dice voy al mercado. Estoy enamorado de otra mujer. Solté el cuchillo en el fregadero. El agua seguía corriendo. Un sonido insignificante frente al torbellino que se formaba dentro de mí. Ramiro, después de todo. Susurré. No como acusación, sino como una súplica de sentido. Ya no quiero esta vida. Me cansé de la rutina, de la previsibilidad. Me cansé de nosotros, dijo, como si la estabilidad que construimos fuera una carga. Mi mente comenzó a correr. Nuestros hijos. Los cumpleaños. Las navidades. Aquella vez que estuve enferma y él me llevó sopa a la cama. Los viajes, los domingos con paella en el jardín, los almuerzos con los vecinos, los planes de envejecer juntos. No podía ser real. ¿Hay alguien entonces? ¿Ya estás con ella? Pregunté, sin poder contener el temblor en la voz. Ramiro dudó un segundo. Solo un segundo. Sí. Y la amo. Escuché mi propia respiración volverse entrecortada. Las piernas me fallaron. Me apoyé en la encimera, sintiendo que el mundo giraba. Me juraste amor eterno, dije, sin esperar respuesta. Las personas cambian, Isabel, respondió, implacable. En ese momento comprendí que algo dentro de mí había muerto. No solo el matrimonio. Era la ilusión. La historia que yo creía estar viviendo. Intenté argumentar. Lloré, supliqué. Ramiro, tenemos una vida juntos, no puedes simplemente borrar todo. Mi voz salió quebrada, como si las palabras intentaran atravesar una garganta que no cooperaba. Él no lloró. Ni apartó la mirada. Yo ya lo borré. Y no quiero dar marcha atrás. No quiero dar marcha atrás. Esas palabras martillaban mi mente con la fuerza de una campana vieja y agrietada. Intenté aferrarme a alguna dignidad, a cualquier rastro de respeto, pero era como intentar atrapar el viento con las manos. ¿Y ella? Pregunté de pronto. ¿Esa mujer, esa Lorena, es todo eso por lo que tiraste nuestra historia a la basura? Él respiró hondo. Frío. Con ella, me siento vivo. Vivo.
como si todo lo que vivimos antes hubiera sido solo un ensayo para un espectáculo donde él, finalmente, sería el protagonista. Me di la vuelta. Pero el dolor no se dio la vuelta conmigo. Se quedó allí, quemándome por dentro, como aceite caliente corriendo por donde antes vivía el amor. En menos de 2 semanas, desapareció de mi rutina como si nunca hubiera existido. Hizo las maletas un domingo por la mañana. Ni siquiera se molestó en decirme a dónde iba. Me enteré por nuestros hijos, también impactados, también heridos, que estaba en Cancún. Casándose. Casándose con ella. Lorena. Un nombre que ahora sonaba como el eco de un golpe. No le bastaba con dejarme. Necesitaba restregarme su nueva vida, su nueva mujer, su nuevo mundo en la cara. Una boda tropical, frente al mar. Las imágenes empezaron a aparecer en las redes sociales. Una amiga me las mostró sin querer, una tarde que debía ser de distracción. Vi las fotos. Vi su sonrisa. Una sonrisa que nunca fue mía. Ella era joven. De belleza afilada. Con ese aire de quien nunca fregó un baño ni dobló sábanas en silencio para no despertar al marido. En los comentarios, los elogios llovían como bofetadas. Pareja hermosa. Ramiro por fin encontró el amor. ¡Qué vibra tan maravillosa! Mientras tanto, yo estaba allí. En el sofá. Envuelta en una bata vieja y en preguntas sin respuesta. 33 años y, de repente, yo era nada. Nada. Ni una llamada. Ni un lo siento. Pasé días mirando al espejo sin reconocer a quien me devolvía la mirada. ¿Qué hice mal? Repetía, como si hubiera una fórmula, un cálculo que pudiera rehacer para corregir el desvío. Pero la cruel verdad es que, a veces, una puede hacerlo todo bien, y aún así, ser descartada. La ciudad parecía saberlo. Cada vecino que cruzaba mi camino me miraba con una mezcla de pena y vergüenza ajena. En la panadería, los murmullos. En el mercado, las miradas de reojo. ¿De verdad la cambió por una más joven? Escuché una vez, detrás de mí. Cambiar. Como si yo fuera una prenda que se gastó demasiado. La humillación se convirtió en una segunda forma de duelo. No bastaba con perder al hombre que amé, también debía soportar la exposición pública de mi ruina. Mis hijos intentaban consolarme. Mamá, el problema no eres tú. Está ciego, se va a arrepentir. Pero no era arrepentimiento lo que yo quería. Era dignidad. Y esa, él se la llevó consigo, escondida en el bolsillo de un pantalón de lino blanco. Una noche, me levanté de la cama y fui al patio. El jazmín estaba florecido. Y yo, destruida. Me senté en el suelo y lloré con el rostro enterrado entre las rodillas, como una niña que acaba de descubrir que el mundo no es justo. Durante semanas, mi cuerpo caminaba, pero era mi alma la que se arrastraba. Me despertaba y tardaba unos segundos en recordar que él ya no estaba. Y cuando lo recordaba, el estómago se me hundía. La casa parecía hueca, como si todas las paredes hubieran sido arrancadas por dentro. El silencio era un grito continuo. Un ruido que no cesaba ni con música, ni con la televisión encendida, ni con oración. Pasé los primeros días entre el sofá y la cama, usando la misma bata que compré hace años, en un invierno en que Ramiro aún me llamaba mi vida antes de dormir. Me acurrucaba en el sofá con las piernas abrazadas, el control remoto en la mano y la mirada perdida en la nada. El mundo giraba allá afuera, y yo, quieta, giraba dentro de mi propio dolor. Intenté ocuparme, lavar el patio, doblar ropa que ya estaba doblada, reorganizar estanterías. Pero pronto me encontraba otra vez detenida, con un objeto en la mano y los ojos distantes, como esperando que alguien viniera a sacarme de ese limbo. Pero nadie venía. Y tal vez era mejor así. Las lágrimas ya no venían con fuerza. Corrían en silencio. De tan habituales, ya ni ardían. Era como si el propio cuerpo se hubiese acostumbrado a perder. Hasta que un día, en uno de esos atardeceres, oí golpes en la puerta. Era Inés, mi amiga de la infancia, con su risa que siempre parecía burlarse de la vida. Isabel, ya basta. Ponte un pantalón, quítate esa cara de funeral. Traje vino y pan con queso. Y también traje tu cordura. ¿La vas a aceptar? Me quedé mirándola, sin saber si reír o llorar. Terminé haciendo ambas cosas.
Entró como si fuera dueña de la casa. Abrió las ventanas, puso música, un bolero antiguo, y se sentó frente a mí. ¿Sabes lo que me dijeron el otro día? Que te habías muerto. Pero yo dije, no, no ha muerto. Solo olvidó dónde guardó la llave del corazón. Estoy aquí para buscarla con ella. Aquella noche hablamos mucho. Reímos por tonterías del pasado. También lloramos, cuando Inés tocó el nombre de Ramiro. Qué bueno que se fue, Isa. Así tienes espacio para volver. La frase se quedó en mi cabeza. Volver. Pero, ¿volver a dónde? Al día siguiente, acepté la invitación de Teresa, otra amiga que apareció con un paquete de esmaltes de colores. Hoy es día de uñas rojas. Prohibido el beige. Al principio me pareció una tontería. Superficial. Pero mientras ella pintaba mis uñas con un rojo escandaloso, sentí algo extraño, una chispa. Una señal de que aún había calor en mí. En el espejo, el reflejo de esa mano con uñas rojas me hizo reír sola. Entonces empecé a salir. Poco a poco. Con pasos tímidos. Primero, una ida al mercado usando un pañuelo en el cuello, una coquetería que no me permitía desde hacía años. Luego, acepté una invitación para caminar por el parque con las chicas. Y un día, entre risas y vino rosado en alguna terraza, escuché la frase que selló el inicio de mi renacer. Te apagaste tanto por él, Isabel, que te olvidaste de la mujer que eras antes de ser esposa. Aquello dolió. Pero fue un dolor bueno. Como quien mueve un músculo que estuvo atrofiado demasiado tiempo. En las semanas siguientes, me corté el cabello. Un corte nuevo. Recto, atrevido, moderno. No para agradar a nadie, sino para mirarme al espejo y verme. Compré ropa nueva. Colores que hacía años decía que no iban conmigo. Un vestido amarillo canario me miró desde un escaparate. Lo compré. Lo usé. Me sentí viva. Caminar por las calles de Sevilla con labial rojo, gafas oscuras y el corazón en reforma era mi nuevo ritual. Sentía las miradas y ya no bajaba la cabeza. Sentía los pies firmes sobre el suelo. Sentía el pecho aún herido, pero no vacío. Bailar se volvió mi refugio. No en salones, sino en casa. Bailaba sola en la sala, con los ojos cerrados, sintiendo al cuerpo existir otra vez. A veces con una copa de vino, a veces solo con la música. Julio Iglesias. Rocío Dúrcal. Hasta Shakira. Me movía como quien expulsa fantasmas. Y sin darme cuenta, empecé a sonreír. En el espejo. A las vecinas. A un desconocido que me ayudó a alcanzar una lata en la estantería más alta del mercado. No era felicidad todavía. Era presencia. Yo, finalmente, volvía a habitarme. La mujer que fui durante tantos años, esa que se anulaba, que servía, que esperaba una mirada de aprobación, comenzaba a ceder espacio a una nueva Isabel. Una Isabel que no pedía permiso. Que se permitía sentir deseo, rabia, esperanza. Que hablaba más fuerte. Que bailaba a media tarde, que comía helado en el desayuno, que escuchaba sus propios silencios sin miedo. Ramiro nunca fue bueno con los cambios. Cuando decidimos cambiar el sofá del salón después de 20 años, tardó una semana en aceptar que ya no tendría el hueco hundido del lado izquierdo, donde le gustaba tirarse con los pies sobre la mesita. Cuando cambiamos la marca del detergente, se quejó durante meses del nuevo olor en la ropa. Y cuando nuestro hijo mayor quiso estudiar en Barcelona, Ramiro hizo un drama como si el chico le hubiera pedido irse a vivir a Marte. Pero, al parecer, dejar a su esposa de 33 años para casarse con una mujer 20 años más joven en Cancún fue una decisión que logró tomar en cuestión de minutos. Ah, Ramiro. El valiente de las decisiones a mitad de la vida. Con su bermuda de lino blanca, camisa desabotonada hasta el tercer botón, gafas de aviador, creyó que salía de escena como un galán del cine europeo. Parecía listo para protagonizar una nueva temporada de su vida, algo entre La Casa de Papel y un comercial de protector solar. Lorena, por su parte, era todo lo que él creía necesitar. Bonita. Misteriosa. Un poco artista, un poco aventurera, un poco exagerada. Tenía un aire volátil, de esos que confunden pasión con distracción. Ramiro la veía como una tormenta, intensa, irresistible.
El problema es que nunca supo lidiar con la lluvia. El cuento de hadas empezó a desmoronarse en el preciso momento en que la arena del Caribe se secó de los zapatos. En casa, ya no había flamencos inflables ni piñas coladas. Había rutina. Había silencio. Había una Lorena en el sofá, mirando el celular por horas, sin preguntar cómo le había ido el día. Ramiro empezó a notar que la mujer que hablaba de libertad e intensidad en las redes sociales pasaba más tiempo hablando con su propio reflejo que con él. A ella no le interesaba lo que él pensaba. No quería oír sus historias de cuando era bancario. Ni siquiera fingía interés por sus chistes de tío, que yo, fíjate, aún reía por educación. A la tercera semana de matrimonio, Lorena dijo que se iría unos días con unas amigas a Valencia. Ramiro preguntó si podía ir con ella. Ella rió. Ella rió. No tardó en darse cuenta de que la pasión tropical tenía el calor de una nevera industrial. Y que, al contrario de lo que imaginó, Lorena no quería un compañero. Quería un trofeo exótico, una aventura para publicar, un personaje pasajero. Ramiro intentó agradarle. Intentó preparar cenas. Intentó volver a tocar la guitarra, que nunca supo tocar, pero siempre le pareció encantador. Una noche, llegó a preparar una mesa con velas, vino y un disco de Rocío Jurado. Ella llegó, miró la escena y preguntó si era el cumpleaños de alguien. Él dijo que no. Ella tomó el vino, se fue al cuarto y cerró la puerta. Al día siguiente, escuchó de ella algo que nunca olvidó. Ramiro, no eres el hombre que imaginé. La frase cayó como una sentencia. Como si él fuera un envase bonito con contenido vencido. Intentó argumentar. Intentó defenderse. Pero el problema con las ilusiones es que, cuando se desvanecen, no dejan ni polvo. Y allí estaba él, el hombre que cambió la estabilidad por una promesa, la seguridad por un brillo fugaz. Y el brillo, como siempre, dura menos que la sombra. En los días que siguieron, Ramiro dormía en silencio, con la mirada perdida en el techo, abrazado a almohadas que no devolvían calor. La casa era fría. Lorena, aún más. Salía cada vez más. Llegaba cada vez menos. Y él, bueno, él empezó a extrañar hasta el olor de nuestro detergente. Ya no había pasión. No había conversación. Ni siquiera una pelea decente, solo distancia. Y, poco a poco, fue dándose cuenta, no era el protagonista de un nuevo romance. Era un extra en una vida que no tenía lugar para él. Fue entonces cuando la nostalgia empezó a golpear. No por mí, Isabel. Sino por la mujer que lo cuidaba, que escuchaba sus teorías, que sabía cómo le gustaba el arroz, más firme, nunca pasado. La mujer que conocía sus manías, sus silencios, sus miedos. Empezó a recordar el olor de nuestro cuarto, la forma en que yo doblaba sus calcetines, las veces que me reía de las mismas historias solo para no cortar su entusiasmo. Recordó a la Isabel que dejó. Y se dio cuenta, cambió 33 años de amor por 30 días de ego inflado. Esa noche la lluvia no llegó despacio. Era como si el cielo tuviera prisa por lavar todo. Las gotas golpeaban las tejas con violencia, y yo, ya en pijama, escuchaba el sonido como quien oye una canción que conoce bien. El sonido de algo a punto de suceder. Estaba sentada en la sala, leyendo un libro cualquiera al que apenas prestaba atención, cuando escuché los golpes en la puerta. 1, 2, 3. Me levanté despacio. En mi cabeza, nadie debería tocar mi puerta a esa hora. Los amigos mandan mensajes. Los hijos llaman. Aquello era otra cosa. Y, antes incluso de girar el picaporte, ya sabía quién estaba del otro lado. Abrí. Y allí estaba él. Ramiro. Empapado de pies a cabeza, como un perro que perdió el camino a casa. Los ojos rojos, las manos temblorosas, el rostro marcado por algo que parecía arrepentimiento, pero que llegó tarde. Por un segundo, guardamos silencio. Yo firme. Él deshaciéndose. Entonces habló. Isabel, por favor, escúchame. No respondí. No hacía falta. Solo lo dejé hablar. Y habló. Fui un idiota. Un completo idiota. Destruí todo. Tiré a la basura a la mujer más leal, más increíble, más verdadera que he conocido. Yo, no sé qué me pasó. Pensé que quería libertad.
Creí que buscaba la felicidad, pero lo que encontré fue el vacío. Un hueco. La nada. Cayó de rodillas. De rodillas. Frente a mí. La escena era grotesca y patética, y al mismo tiempo, profundamente simbólica. Allí estaba el hombre al que sostuve en el hospital cuando tuvo su primer ataque de pánico. El mismo que, durante 33 años, durmió a mi lado. El mismo que yo defendía incluso cuando estaba equivocado. Ahora, a mis pies. Perdóname, continuó. Déjame volver. Dame una oportunidad. Sé que me equivoqué, sé que te herí. Pero... Isabel, por favor. Déjame volver a casa. Respiré hondo. No porque estuviera nerviosa, sino porque entendí lo que estaba a punto de decir. Y como eso no era solo una respuesta, era una liberación. Me agaché a su altura. Lo miré a los ojos. Los mismos ojos que un día me dijeron te amo con verdad. Y dije: Ramiro, cualquiera sabe ser amante. Pero ser esposa, eso es para pocas. Él se quedó congelado. Las lágrimas se detuvieron a medio camino. Mi tono no fue cruel. No hubo gritos, ni rabia, ni revancha. Solo verdad. Me levanté. Él seguía de rodillas. La Isabel que abandonaste murió, Ramiro. Pero esta que está frente a ti ahora, aprendió a amarse sin necesitar tu amor. Él intentó levantarse. Sé que aún me amas. Lo siento. Negué con la cabeza. Lo que sientes, Ramiro, es culpa. Es arrepentimiento. Amor, amor tuviste. Durante 33 años. Y lo desperdiciaste. Insistió. Dame tiempo. Puedo demostrarlo. ¿Demostrar qué? Interrumpí. ¿Qué ahora quieres lo que desechaste? ¿Qué te diste cuenta demasiado tarde de que la pasión sin alma es solo ruido vacío? Él lloraba. Lloraba como un niño que rompió un juguete y solo después entendió que no podía arreglarlo. Pero yo no lloré. Porque ya había llorado todo. Y llorar por él ahora sería como mojar una ropa que ya está seca. Fui hasta la puerta. La abrí. La lluvia seguía. Más fina. Ramiro se quedó quieto. Miró a su alrededor, como si aún buscara vestigios del hogar que perdió. Pero ya no había hogar. Ni nido. Ni refugio. Había una mujer de pie. Firme. Lista para cerrar la puerta con la misma calma con la que un día abrió su corazón. Vete a casa, Ramiro, dije, sin rencor. Sea donde sea. Él dudó. Un paso más. Un ruego más. Pero yo solo lo miré. Y él entendió. Después de esa noche, cuando Ramiro dejó mi alfombra empapada de lluvia y arrepentimiento, no hubo más golpes en la puerta. Los días comenzaron a pasar con un ritmo nuevo, sin súplicas, sin flores marchitas, sin mensajes mendigando regreso. Era como si, por fin, hubiera entendido lo que yo ya sabía desde hacía tiempo, que no volvería. Pero, al contrario de lo que imaginaba, el dolor no terminó en ese instante. Se quedó. Persistente. Silencioso. Venía por las mañanas, cuando pisaba la alfombra lavada, recordando sus manos temblorosas. Venía por las noches, cuando oía un bolero y el corazón dudaba, como si intentara decidir entre nostalgia y libertad. El dolor ya no era herida abierta. Era cicatriz reciente, que aún arde cuando se toca. Pero ya no me derribaba. Poco a poco, sin alboroto, volví a mí. Empecé a despertar con ganas de preparar mi propio café, con la mesa puesta solo para mí, una taza, una flor en el jarrón, un pedazo de pan calentado en la plancha. No era soledad. Era compañía. Mi propia compañía. Volví a caminar por Sevilla con ojos atentos. Las calles eran las mismas, pero ahora veía las fachadas con más color, me fijaba en los tejados, en el ir y venir de la gente. Caminaba sin prisa, con pasos firmes y mirada serena. Fue durante una de esas caminatas, en una tarde calurosa, que entré en una pequeña librería que solía frecuentar antes de ser la esposa de Ramiro. Allí, entre estanterías de madera y olor a páginas viejas, me topé con un libro que amaba en mi juventud. Y fue allí también donde me topé con Gabriel. Él era lo opuesto a lo que yo esperaría. Discreto, elegantemente sencillo,
con una voz tranquila que parecía escuchar más de lo que decía. Hablamos de libros, del calor de Sevilla, de la coincidencia de haber leído los mismos poetas. Sin juegos. Sin teatro. Solo presencia. Nos vimos otras veces, con la naturalidad de quien no necesita forzar. Una copa de vino aquí, un paseo al atardecer allá. Y con cada conversación, algo en mí se relajaba. Gabriel no pedía explicaciones. No quería a la mujer rota para reparar. Quería a la mujer entera que yo estaba construyendo, con sus grietas expuestas, con su nueva ligereza y su valentía recién descubierta. Un día, él me miró a los ojos y dijo: «Tienes una belleza de travesía, Isabel. No de escaparate, sino de quien cruzó el desierto y aún sonríe». Y yo sonreí de verdad. No por el elogio, sino porque me di cuenta de lo lejos que estaba de donde partí. La Isabel que esperaba ser mirada, ahora se veía a sí misma. La que esperaba ser cuidada, ahora se cuidaba. La que esperaba aprobación, ahora se bastaba. Con Gabriel, el amor no era urgencia. Era abrigo. Hicimos planes pequeños. Comer helado en el parque. Ver un espectáculo al aire libre. Conocer la feria de Córdoba. Nada grandioso. Pero todo real. Todo posible. Los domingos dejaron de ser el día en que servía a los demás, para convertirse en días en los que me servía de alegría. Bailaba por la casa con mis vestidos coloridos, cocinaba para mí con gusto, cantaba en voz alta sin preocuparme si me equivocaba en la letra. Mis hijos venían, me veían, me escuchaban, y decían, sonriendo: «Mamá, volviste a ser tú». Y yo respondía: «No, mis amores. Estoy siendo quien nunca pude ser». Al otro lado de la ciudad, Ramiro seguía existiendo. No hablábamos. No nos veíamos. Pero yo lo sentía. Sentía que él seguía mis pasos a la distancia, que escuchaba hablar de mí por ahí. Sentía el peso que él cargaba, no porque yo lo deseara, sino porque era inevitable. Hombres como él creen que el mundo gira alrededor de sus decisiones, hasta que el mundo gira sin ellos. Pero yo no sentía odio. Sentía pena. Pena porque él nunca va a conocer a la mujer en la que me convertí. La mujer que baila con las ventanas abiertas. Que se pinta las uñas de azul sin justificarse. Que mira al espejo y no ve defectos, ve historia. Ramiro perdió más que una esposa. Perdió la oportunidad de conocer la versión más hermosa de mí misma. Y lo hermoso de todo esto es que no necesité ser salvada. Me renací. Hoy, camino al lado de un hombre que sabe el valor del silencio compartido. Duermo con el corazón en paz. Y despierto sabiendo que cada paso me trajo hasta aquí, hasta mí. Algunas mujeres mueren después de la traición. Otras, florecen con fuerza suficiente para volverse jardín. Y yo soy todo un campo. Isabel eligió el silencio, la dignidad y su propio camino. Mientras él vive de lo que perdió, ella vive de lo que construyó. Si esta historia te tocó, comenta aquí abajo, queremos escucharte. Y no te olvides de suscribirte al canal para más historias como esta.